คือมัน This is something else. That's very good. Alright guys, now welcome to the Sutep, Mr. Sutep farm, which is like have the mother tree of Nuantongchan. Let's go meet him. There he is. And สวัสดีค่ะ This is Mr. Sutep. He is the owner of the mother tree of the Nuantongchan. These are 3 durians from Mr. Sutep's farm, and they are all tree dropped. We have a Puangmanee, we have a Monthong, all tree dropped, and this one is the famous Nuantongchan, which is a hybrid of these other 2. So we're going to open them all up, show you how they're the same, show you how they're different, and try them. This one? Grandchild too? ดูแม่แล้วไปดูลูกแล้วมาดูหลาน ได้ Let's have a look at the mother tree first and then the child. Okay guys, this is the mother tree of Nuantongchan. So this is like 38 years old already. So I'm going to ask him the question about the history of this tree. พ่อคะไอ้ต้นนี้มันพิเศษยังไงทำไมพ่อถึงกำเนิดต้นนี้ได้คะพ่อ คือต้นนี้มันมาจากเม็ดนะครับ เม็ดที่เราผ่าดอกผสมเกสรนะนี่พอเราเห็นว่าเนื้อมันค่อนข้างได้แล้วผลก็ค่อนข้างโตเลยเราก็คิดถึงว่าการจะกลายพันธุ์ของไม้ผลเนี่ยต้องกลายจากเม็ดอย่างเดียว เราก็เอาเม็ดลูกนั้นมาปลูกนะครับเนี่ยปลูกในแปลงนี้ Okay. From this tree he got from crossing like hand crossing pollinate from the Monthong and Puangmanee, and then when he eat that fruit and he's like happy with that fruit, with the flesh and everything, he just used that seed, that fruit seed like growing this tree and become very strong seedling tree. This one. So this is the first tree, right? Yes, this is the first tree. อันนี้เป็นต้นแรกเลยใช่ไหมคะ ต้นแรกเลย Yeah, the first tree. ต้นแรกเลยอันนี้มาจากเม็ดนะครับไม่ใช่กิ่งที่ว่าเป็นกิ่งเสียบยอดหรือกิ่งทาบกิ่งหรือกิ่งตอนนะครับอันนี้จะเป็นจากเม็ด 100% เลย ได้ค่ะพ่อ And this one is from 100% like seedling. Yeah, not grafting or anything. Yeah. Where did you plant the other ones? You have a bunch of คุณพ่อมีเม็ดที่ปลูกเม็ดด้วยกันนะรุ่นเดียวกันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างคะ มันตอนนี้จะเหลือแปลงนู้นเหลือต้นเดียวแต่ยอดจะเป็นหมอนทองไปแล้ว แต่ไอ้ที่เป็นเม็ดแล้วเหลือสภาพที่แบบเนี้ยคือต้นเดียว ต้นเดียวคือต้นนี้หรือต้น ตัว นี้ นี้ from the same sister. So he said he already like cut and just maybe that one have one left, but the top is become Monthong already. So for the originally it's just only this one left. Yeah. เนี่ยถ้าเป็นทุเรียนเม็ดจะเหมือนต้นนี้เห็นไหมรูปร่างก็จะไม่สวยเนี่ยหน้าตาก็จะไม่สวย ยังไงนะคะพ่อ เนี่ยเป็นเนี่ยทุเรียนเม็ดเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย อ๋อ เนี่ยอันเนี้ยเม็ดเลยเนี่ยทุเรียนเม็ดเลย อ๋อโอเคจะไปติดกับตรงนี้เหรอคะ จะติดตรงนี้ อ๋ออันนี้อาจจะขึ้นไปอีกต้นหนึ่ง จะขึ้นไปต้นหนึ่ง อ๋อโอเค จะให้เหมือนต้นเนี้ยจะให้แข็งแรงให้อยู่เป็น100 ปี He was trying to keep this tree like as last as he can, as long as he can. So he tried to do this one seedling here, another seedling, to gonna attach this one, this branch, and grow another tree that become like he want to stay like 100 years and 100 years. So it'll become like another root for this tree? Yeah, supporting. Yep. How old are these ones right here? These durians here. How many days have they been on the tree? And how long? This one is 80 days. 80 days? Yes.
อันนี้คุณพ่อจะไว้อีกกี่วันเขาก็จะตัดได้ อันนี้มันยุค80 วันก็ ต้อง เหลือ 25 วัน ต้องใช่มัน It's about 25 days until it cut yes So would we consider Nuantongchan early season or late season? คุณพ่อว่านวลทองจันทร์นี่เป็นทุเรียนเบาหรือทุเรียนหนักคะที่ว่าเป็นกลางๆ It's in between yes in between because ครับเบาที่สุดจะกระดุม yeah the lightest the earliest one is gradum so this one is like 105 days so it's just in between yep okay guys are you ready to go try it มันดูต่างกันยังไงนี่คือหมอนทองอะไรเงี้ย คือถ้าอาศัยความชำนาญนะครับมองแป๊บเดียวก็รู้เนี่ย ค่ะ ระหว่างความแตกต่างระหว่างพ่อแม่ลูกเนี่ย มองพ่อแม่ลูกใช่ไหมอันนี้คือพ่อใช่ไหมนี่ นี่ก็ แม่ พ่อนี่แม่นี่ลูก ค่ะ ทีนี้ถ้าดูจากนวลทองจันทร์แล้วเนี่ยเขาจะได้ยีนของพ่อไปค่อนข้างเยอะกว่าแม่ ค่ะเพราะรูปร่างมันจะคล้ายพ่อมากกว่า ใช่รูปร่างจะคล้ายพ่อมากกว่าครับ มันคล้ายกว่าตรงที่เหมือนกับมันเป็นภูมากกว่า น้ำหนักจะใหญ่กว่า อ๋อโอเค so for how it looks so he said like mostly he got from the father which is Monthong it's a big fruit and round but for the thing that he got from the mom which is Puangmanee which is a thorn he got a green thorn like mom like a Puangmanee one but how it look like is more like a Monthong yeah like a big round and like section separate is pretty clear yeah and for the flesh he said we're gonna open it later so the flesh he says it's more look like a mother which is small but Puangmanee but still have a big flesh or thick like a Monthong. So we have the Nuantongchan here in the middle, and you can see that this is the Monthong, and Monthong's characteristic is that it has this point on the end. It's a very pointy durian. It also has some thorns over the top here, so you can look at this part. And if we go to the Nuantongchan, you can see that this one also has a pointy bottom, right? And it has these lobes kind of like a Monthong, and then the top is here. And if we go over to the Puangmanee we can see has more of the green thorn, and then the bottom it's a little bit of a star, and then right here. Cool. Like how to tell when they're ready to eat? Like how do you know when they're ready to eat? พ่อคะพวงมณีเราจะดูได้ไงว่ามันพร้อมที่จะกินแล้วเนี่ยพ่อตูดมันจะขึ้นลายดาวอะค่ะ คือถ้าดูตูดมันก็ตอนจะตัดอะเราดูที่ตูดอะมันจะขึ้นแสลงนี่ว่าทา ขึ้นแสลกคือขึ้นลายใช่ไหมแฉกๆใช่ไหม คือขึ้นมาตามคูเลยเนี่ยแถวแหลกเนี่ย แสลกคือตัวเราน้ำตาลเนี่ย ใช่ he gonna look on the bottom if it have the like a brown bit start to expanding it mean like it's ready นี่อันนี้ like ชัด that ชัด like the เลย brown bit is like you know it นี่ start to have like a star line and the brown bit on the bottom which means ready ใช่เนี่ยเขาเรียกแสลง in Thai is called สาแหลก เรียกภาษาชาวบ้านแต่แสลง okay and then next one ปอกแล้วพ่อหมอนทองนี้ปอกได้ไหมคะ ได้ next one's gonna be หมอนทอง So how do you choose a ripe Monthong? แล้วเราจะหมอนทองที่สุกๆเราจะดูยังไงอะคะพ่อเราจะ เคาะ check it by like hit la use a stick like check the sound ถ้ามีไม้เคาะอย่างเงี้ย yeah use the stick like checking this is a hollow sound from เนี่ย แล้วถ้าเกิดจากต้นเงี้ยพ่อเราจะดูไงว่ามันสุกแล้วมันอะไรเงี้ย ตัวจะดูอายุวันมากกว่า from the if you're gonna look from the tree if it's ripe you just check the day like อายุวัน count the date like how many days already and then it's ready okay อายุวัน
Alright, next one, Nuantongchan. อันนี้ต่อไปเลยพ่อ Nuantongchan. This is a famous Nuantongchan here that now we're gonna open. Wow. If it's right, you see how it's easy. He just like slide the knife down and just cut the shell already. Look at the color. It's beautiful. You can see the color. It look like Puangmanee here. They got from Puangmanee. Of the pieces for the Puangmanee is quite like a sharp sweet, like a strong sweet. But for Monthong, it's quite like mild sweet. But for the Nuantongchan, it's more like creamy sweet. That's what how he identified. Yeah. Which one is his favorite? เดี๋ยว ระหว่าง3ตัวนี้ไม่เป็นไรครับพ่อเขาได้อยู่ระหว่าง3ตัวนี้พ่อชอบตัวไหนมากที่สุด ฮะ พ่อชอบกินตัวไหนมากที่สุด คือถ้า ส่วนตัว ถ้าเป็นตอนเนี้ยถ้า ส่วน กิน ตัว ถ้ากินนวลทองจันทร์ทานนวลทองจันทร์ก่อนนะอย่างอื่นจะไม่อร่อยเลย Oh, he said like for him he gonna choose the Nuantongchan first. Yep, and then if we start from Nuantongchan and then this one is not like okay, but he love this one. If you're gonna choose for Nuantongchan first. ถ้าไปกินพันธุ์อื่นก่อนหรือทานพันธุ์อื่นก่อนนะจะกินนวลทองจันทร์ก็จะรู้ว่านวลทองจันทร์อร่อยกว่า He ถ้า suggestion ถ้าทานนวลทองจันทร์แล้วไปทานพันธุ์อื่นจะไม่อร่อยเลย he suggests to eat another variety first, then Nuantongchan be the last one. That's what his suggestion. Because then how outstanding of the flavor and everything that it might like make another variety like drop the deliciousness. เอากระดาษไปเก็บ Yep. วันเลย Which variety should we start with here? Monthong or Puangmanee? ถ้าเกิดอย่างนั้นเราจะกินวันนี้เราเลือกหมอนทองก่อนไหมพ่อแล้วค่อยพวงมณีแล้วค่อยนวลทองจันทร์ไหมวันนี้นะตอน ได้ เนี้ย ได้ Yeah, you can start with หมอนทอง first and then พวงมณี and then นวลทองจันทร์ เออ Yep. กรอบจะกินจะแชะไม่ Has กิน a really good flavor. พ่อ Even กิน though อย่าง it's นี้เหรอ not คะ ใช่ พ่อไม่กินอย่างนี้เหรอ ไม่ คะ กินอย่างนี้ He doesn't eat like this, he eat like this. He likes the crunchier one. Yeah, the crunchy one. Hey, yummy. อย่างเงี้ย Sounds yummy. It's actually Oh. really good. It's super big. Look at the size of that. To help it. นั่นถ้าแข็ง คือไม่กี้อร่อยเลยเนี่ย นี่มันจะ ธรรมดาหนูจะไม่ค่อยกินอย่างนี้นะ เนี่ย ใช่ มันจะกินแบบนี้ It's really sweet. ไม่พ่อกรอบยังอร่อย Onion. But it still have like a depth. Yeah. Sweet depth. Not just sweet. I don't know. Like a nuttiness or an earthiness. Yeah, something like a nuttiness to it. Yeah. อันนี้เหมือนทองมันจะเดี๋ยวนี้30 ปีมันก็จะนี่เราจะเป็นต้นแก่เพราะเปลือกเราปัดจากปาก So this one might be the older one, not like the younger one because the shell is quite like thin. Yeah. Yeah. It's really nice flavor. Even like the crunchy one is still nice. Yeah. Ready for the Puangmanee, right? Like, Yeah, it's very big though. yeah. พรุ่งนี้ก็อร่อยส่วนข้าว เดี๋ยวค่อยดูน้ำกัน So this is the tree dropped Puangmanee, and it tastes just like a caramel. It is really sweet and kind of salty in a way. I know what Richard thinks here. That's so good. Yeah? นี่พรุ่งนี้พ่อเม็ดไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ Oh, that's green. Maybe Puangmanee is my favorite one, but this is a very good one. Like perfect ripe, creamy, very sweet, and so nice. Finally, we're gonna give this one a try. Nuantongchan. Oh, it's really fleshy. Look at how fat that is. ที่ถ้าตอนเหมือนตอนตัดอะสุดยอด ที่โตเป็นส่วนอื่นนะหรือว่ามันเป็นที่ลูกครับ เป็นที่ตอนนี้เล็กถ้าลูกเป็นไส้มันอะไส้เล็กเม็ดอีกโตไส้ใหญ่ขึ้น What does Nuantongchan taste like, Richard? It's like it's very caramely. It has sort of a coffee flavor to it. It's not really coffee, but it's บาง almost ท่านเขาจะ coffee. เขาเปรียบเทียบรสชาติ Like a sweet coffee drink. Compared to Puangmanee? You have to choose. Sorry, Puangmanee I cannot choose. It's so good. It's so nice. For him, he said this one is a little bit alright, but I think it's for us it's the best. So how does he choose it? How
how does he like it หวานแหลมใช่ไหม หวานมัน he said because he likes quite sweet but not too sweet มันต้อง and หัน the flesh หัน is หัน like ทางนี้ได้แสงไหมมันต้องหัน silky กลับไปนี่ไหม yeah the flesh is silky not like Monthong it's more fibery this one's more silky like Puangmanee I like cut more yeah this is like that's so good like real good like flower smell sweet like perfect and creamy like he said this is amazing cut one yes